ख्वाइदगी वांगबा आउटडोर ग्लास एलिवेटर असि 326 मीटर्स फाउबा वांगी अमदी एलिवेटर असिदा मियोय अमबु मसिगी मतोल यौना पुखटपा मतमदा 1 minute 32 seconds खक्ता चंगी मालेम असिगी ख्वाइदगी पिकपा सन असि 70 सेंटीमीटर दगिना 90 सेंटीमीटर फाउबा तमक वांगी ख्वाइदगी मसिंग याम्बा नॉन स्टॉप पुशअप असि 10,507 नि मैगी चिंग अमदगी लौबा नेचुरल जियोथर्मल हीटना सिजनदुना चिंजाकसिंग थोंबगी थबक तौबा रेस्टोरेंट। फैक्ट नंबर 1 चाइना मॉस्किटो मानबा स्पाई ड्रोन पुथोखरे माइक्रो एरियल व्हीकल असि चाइनागी नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ डिफेंस टेक्नोलॉजी ना डेवलप तौबनी स्पाई ड्रोन असि चौराकना 1.3 सेंटीमीटर दगी 2 सेंटीमीटर फाउबा छांगी ड्रोन असिना मखोल थोक्तना पाइबा ngami मसिना रेडर फाउबा मांग ताहंदुना ऑडियो रिकॉर्ड तौबा ngami ड्रोन असि डिटेक्ट तौबा लुना थोई टेक्नोलॉजी असिना मिलिटरी अमदी क्रिमिनल अनिमक्ता कानबा पी। फैक्ट नंबर 2 फिनलैंड हाइबा कंट्री असिदा वाइफ कैरिंग कंपटीशन अमा पांगथोई कंपटीशन असिदा नुपा पार्टिसिपेंट सिंगना मखोइगी नुपी सिंगबु लेंगजुमदा थांगतुना चेली कंपटीशन असिगी विनर सिंगना महांगना पुरीबा नुपी अदुगी वेट का चानाबा बियर फंगी असिगुम्बा मखलगी स्पोर्ट असि 1992 दा फिनलैंड की सोनकाजर्बी दा इहान हानबो ओइना पांगथोकपा हौखिबनी। फैक्ट नंबर 3 वर्ल्ड की ख्वाइदगी सांगबा pedestrian suspension bridge asi हंगरी दा लेबा जेम्प्लेन 723 ब्रिज ऑफ नेशनल यूनिटी असि मसिगी असांगबना 723 मीटर्स नि अदुगा थोंग असि 2024 की जून 4 दा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड चनखिबनी थोंग असि हंगरी की सतोरल जौहेली हाइबा मफम असिदा लई जेम्प्लेन 723 असि ओपन तौद्रिंगै ममांगदा जेक रिपब्लिक दा लेबा 721 मीटर सांगबा स्काई ब्रिज असिना ख्वाइदगी सांगी हाइना लौनरमी अदुगा पोर्टुगल दा लेबा अरौका 516 हाइबा असिसु 2021 की अप्रैल फाउबदा ख्वाइदगी सांगबा ब्रिज ओइरमी। फैक्ट नंबर 4 मालेम असिगी ख्वाइदगी वांगबा आउटडोर ग्लास एलिवेटर असि चाइनागी जियांगजियाजी दा लेबा बाइलोंग एलिवेटर असिनी मसिगी अवांगबा असिना 326 मीटर्स नत्रगा 1070 फीट नि एलिवेटर असिना मसिगी मतोल यौना मियोय अमबु पुखटपा मतमदा 1 minute 32 seconds खक्ता चंगी एलिवेटर असिना अमुक्तदा मियोय यांखै फाउबा पुखटपा ngami सिस्टम असिना पुंग अमदा मियोय लिसिंग कया अमा ट्रांसपोर्ट तौबा ngami। बाइलोंग एलिवेटर असि 1999 की अक्टोबर दा साबा होखी अदुगा 2002 दा पब्लिक दा ओपन तौखी मसी 2015 की 16 जुलाई दा वर्ल्ड की ख्वाइदगी वांगबा आउटडोर एलिवेटर अमा ओइना गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड चनबा ngamखी। फैक्ट नंबर 5 ख्वाइदगी मसिंग याम्बा नॉन स्टॉप पुशअप की वर्ल्ड रिकॉर्ड असि 10,507 नि रिकॉर्ड असि थमखिबा मियोय असिना मिनोरू योशिदा हाइबा जापानीज असिनानी रिकॉर्ड असि महांगना 1980 की अक्टोबर दा थमखिबनी अदुगा मसिगी रिकॉर्ड असि मसि फावदा मियोय अमतना थुगाइबा ngamdri मिनोरू योशिदा असि पियानो खोंगबा अमा ओइना हौरई अदुगा जापान की क्योटो दा लाई येकपा तमलमी मसिगी मतुंगदा मतम खरा किमोनो डाइंग फार्म अमदसु थबक तौरमी। फैक्ट नंबर 6 इल डियाब्लो कौबा यूनिक ओइबा रेस्टोरेंट अमा स्पेन की लंजारोता लई रेस्टोरेंट असि डोरमेन वोल्केनो अमदगी लौबा नेचुरल जियोथर्मल हीट सिजनदुना चिंजाकसिंग थोंबगीदमक मालेम सिनबा थुंगना ममिंग चटली मसी तिमान फया नेशनल पार्क ता डोरमेन वोल्केनो अमगी मथक्ता लई रेस्टोरेंट असिना 6 फीट हेना लुबा वोल्केनिक ओपनिंग अमगी मथक्ता साबा अचौबा ग्रिल अमा सिजिन्नै मफम असिगी मैसा असि
450 degree Celsius fauba yawi. Masida hit tawriba asi chicken amadi pork kumba chinjak singni. Restaurant asigi circular design asigi concept asi Eduardo Caceres amadi Jesus Soto haiba architect singna develop tawkhibani. Fact number 7 Minghun haina su khangnaba ghost marriage ama China da traditional oina hek pangthoi. Thoram asida asiba miyoi ani luhongba natraga asiba miyoi amaga ahingba miyoi amaga luhongbagi thoram pangthoi. Thoram asi Han dynasty gi matamda yamna kanna chatnarami. Haujikti outlaw oire adubu remote area natraga rural area kharadadi masi phawada pangthoknari. Thoram asi inak khunba family singda ayambana pangthoi. Thoram asi pangthoklibagi maruoiba maramdi sikhraba miyoi sing adu mathangi mapokta naitom tadana lainabani haibasigi thajaba asidagini. Fact number 8 Astounding Bhagavad Gita haina kauba malemgi khwaidagi chauba printed Bhagavad Gita asi Delhi gi ISKCON temple da lei. Masina malem asida leiba religion pumnamaki maruoiba lairik pumnamaktagi khwaidagi chauba oire. Hindu gi asengba lairik asi 2.8 meters park chawi aduga masigi weight na chaurakna 800 kg muglumi hairi. India gi Prime Minister Narendra Modi na yamna chaukraba amadi yamna lumkraba Bhagavad Gita asi uncover tawkhi. Fact number 9 Venice of the North haina khangnaba Gathon kauba lambi amata leitaba village ama Netherlands ta lei. Hairiba village asida leiba miyoi singna khara lapa mafamda chatpa tarabadi isingda hi honduna chatli natraga khong lambida khongna chatli. Village asigi mapan thangba sarukta karna singba park tawba athingba thami. Mafam asigi amata ngairaba chathok chasingi pambai asi whisper boat haina khangnaba hi makhal ama natraga traditional oiba pan haiba pol ama yawba maningna pakthokpa hi asini. Village asiga apikpa island singa samnaba apikpa thong chamaga marfu hena lei. Village asi Netherlands ki Overijssel province ta lei. Fact number 10 Khwaidagi pikpa sanasi Unganur kau haiba sanasini. Sanasi 70 cm tagina 90 cm phawba tamag wangi. Aduga san makhalasi Andhra Pradesh ki Chittoor district ta phangi. Fact number 11 Airplane manungda chaba chinjak sing asi yamna tasty oiba haibadi yamna mahau leiba haibadu oide. Masigi maramdi airplane tonglingai manungda aikhoigi manam khangbagi sense amadi mahau khangbagi pangal asi saruk kundagi saruk yankhai phawba hanthai. Haiba sing asi airplane aduna pairingai manungdani. Fact number 12 Japan da leiba public toilet sing asi smart glass fit tawraba toilet singni. Haiba public toilet sing asigi glass sing asi transparent oi. Adubu kanagumba miyoi amana toilet adugi manungda leiba matamdana masigi transparent glass sing adu mamsin khigani. Aduga masida leiba toilet sing asi yamna masanali amadi yamna chaubana maram oiraga miyoi kaya ama masigi manungda leiba changani. Fact number 13 Khwaidagi miyoi masing yamba family asi Mizoram da leiba Jiona Sana haiba miyoi asigi family asini. Mahaki family asida punna miyoi chama gumbu tarungni. Masigi manungda kunthra mapan amana mahaki nupi singni. Maudra marina mahaki macha singni amadi kunthra humdoi amana mahaki macha sing adugi macha singni. Aduga mahaki macha sing adugi nupi tara mari amaga su lei. Masiga pullaga family member masing asi chamaga marphuni. Makhoigi family asi khwaidagi chauba family ama oina Guinness World Record chankhi.